Ya, sedang apa, Dek? Oh, oh, ada anak kucing ya, Dek? Mau makan, Adek? Oh, ada pamannya. Makan lagi. Mau kemana anaknya, Dek? Anak kucingnya mau kemana? Iya. Apa? Mana anak kucing lainnya, Dek? Bisa makan lagi? Bisa makan bakso dan wortel. Bismillah. Ya. Ngumpet. Ya. Ya, cool, Dek. Anak mamanya tidur. Anak mamanya tidur ya, Dek. Tidur ya, Dek ya. Bisa makan wortel. Pakai tangan kanan makannya. Bajunya basah, Dek. Gini.
bantu makannya. Suapin mau dek.